Vai vo vis mias s-charpas? Na, perche manajast? Han pers ellas. Oh, eu han eu han tscherchar. A qui sun mias s-charpas.